Y continuando cu otro informe, e decision pa sigui cu renovacion di e salanan di operacion na Dòkter Horacio Oduber Hospital no ta un luho sino un necesidad. E minister encarga cu maneho di salud a splica cu e consecuencia di no hacié lo ta un compania cu e compania di seguro ta stop di sigura operacionnan haci eyden y cu lo nifica cu mester cera nan. Si cera salanan di operacion, avionnan cu turistanan specialmente for Europa y Merca lo stop di bula pa nos isla mesora. Ta ku e realidat aki riba mesa gobierno a hañ'é obligá pa tuma un desishon mesora pa kontinuá ku e proyekto miéntras ku paralelo ta investigando dikon algun tempu pasá a konsehá gobierno pa no renobá e salanan di operashon anto awor sí mester es esaki. OK mester bin? Absolutamente ku sí. Nos ta den fase awoki di bai werk uit tur e schetsen den definitieve plannen, dus plannan definitivo, e ora e begroting ta bai ta definitivo, na e momento ku mi tin tur plannan definitivo, e ora mi ta bai ministerraad i mi ta bai parlamento pa nos bai dialoga ku otro, vooral e parti financiero, dus kon bo ta bai financi'e i probablemente sierto parti di desishonnan financiero sigur sigur mi tin mester di sosten di parlamento. Tanto hospital y SOHA ta evaluando kico ta e miho forma pa atende cu e aspecto financiero, sea ta inclui e trabou den e mesun presupuesto actual of ta busca un fiansa adicional. Ambos lo recuri un aprobacion di Parlamento.